Fakaalofa lahi atu ma Niue, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e Ikipule Lilifu ko Murray McCully ke he tau gahua i fafo i Niu Silani, ne tuku fenoga a ia mo e ahiahi atu ai ke he atu Pasifika, mo e tokologa he tau matakau kua fifili ke o atu mo e kitekite ke he tau gahua mo e tau lagomatai ha Niu Silani, kua foaki ke he falu motu. Ko e fenoga nei hoko mai ki Niue he aho Falaile, mo e lahi he magaaho he Ikipule nei kua fina atu mo e kitekite ke he falu tau fakaholoaga kua fakatupe ai he Fakatufono ha Niu Silani. Pehē e Lilifu ko McCully, omoi lahi a Niu Silani ke lagomatai e Fakatufono Niue ke gahua auloa mo e tau pisinisi mo e tau tagata i fafo he Fakatufono, ke fakalahi e tau gahua ke he faahi fenoga evaeva, ke maeke a Niue ke fai lagomatai ke lata mo Niue. Ko e faahi fenoga evaeva, pehē a ia, ko e taha ni a faahi gahua a nei ne maeke ke moua tupe, ke lagomatai aki e tau gahua he motu, ti manako lahi ke omoi ki ai. Falu a tau gahua foou ne kua fakatupe ai e Niu Silani, ko e fale fenoga evaeva foou, pihia mo e fale tali fenoga ko Matavai. Ko e tau fakaholoaga matutaki he tau lilifu ko Toke Talagi mo Murray McCully, ke he taha fakatutalaaga mo e tau tagata fakapuloa kua hoko mai mo ia ke he fenoga ne fakatutala ai ke he falu tau fakaholoaga gahua ha Niue. Pehē e Lilifu ko Toke Talagi, manako lahi ke fakalaulahi mo e ati hake e tau gahua ke he faahi fenoga evaeva, ke maeke ia Niue ke moua tupe ke lagomatai aki e motu. Falu a tau hūhū kua tuku atu ai he tau papālagi tohi tala ke he fale kava he motu, ha kua kū e kava. Pehē a ia ko e mena hanei ne uta ai e fale kava ke leveki ni he ofisa Palemia, ke maeke ke fakagahua e tau gahua kua hako tuga ia ke he tamaiaga he kava. Pehē foki ke he tau koloa mo e tau gahua kua moua mo e pule a Niue ki ai, pehē e Lilifu ko Murray McCully, manako lahi a Niu Silani ke lagomatai foki a Niue ke he ati hake e tau koloa mo e tau gahua nei. Ko e taha koloa foou he Fakatufono kua moua mai he faahi moua mo e fakafano fekau ke he tau telefoni uta fano, mo e tuku atu ai ke he fakamonuina he Lilifu Palemia he motu, mo e Lilifu Ikipule ha Niu Silani ko Murray McCully, ke he faahi tapu kua mole. Pehē e takitaki he faahi moua mo e fakafano fekau ko Tutuli Heka, kua lahi ni e tau gahua, mo e tau hikihikiaga he tau gahua, ke moua e fakaaogaaga he telefoni uta fano nei. Ko e soft launch, ko e hala maopoopo mitaki e falu a gahua ke lata mo e network. Ai la moua mai e tau recharge vouchers, ke fakaaoga hake mai e tau tagata ke fakatau, ke maeke a lautolu ke fakaaoga e mobile phone, ke top up ke credit he mobile system. Pehē foki a ia ko e tau fakaaogaaga he tau telefoni foou, kehekehe foki e tau fakatokatokaaga ke lata mo e tau totogi. Prepay a platform. Ka ne mena ia ko e fakatau ka kai credit, mo fakatau ka SIM, ti fakaaoga mo e telefoni haau. Ka pehē oti ni ka credit haau he prepay account, kua ai maeke ka fakaaoga telefoni, ai maeke ka call. To liu ka mena ka ke top up foki e your prepay account. Ko e fiha e tau he foni, mo e fiha e tau he SIM card, mo e fiha foki e tau he recharge card? Ai, mogonei ko e ua e model ha mautolu he telefoni ne kua amanaki ke fakafua. Taha ne 50 e tālā, taha ne 100 tālā. Ko e tau SIM card, 34 e tālā he taha. Hau e, ko e SIM card ia, 5 e tālā e credit ne kua fita he build-in ke he SIM card. So ka pehē tuku ka he telefoni haau, maeke ka ke text, po ke hea taha call, to maeke foki ka ke top up, ke top up mogonei. Ua e puhala, ko e hau ke he ofisa ha mautolu mo e fakatau e credit, 20 e tālā, 10 e tālā, tuga ni ka he mena gata ne fo. Ti update mo ia he fānau e gahua, ke account haau ke lata mo e credit ia. Ka e tau mogo i mua ka hoko mai e tau recharge vouchers, fakatau foki he account ha mautolu he ofisa e voucher nei, mo ko e ua e denomination, ko e $10 mo e $20. Ko e card ia ka fakatau e koe, fano ka at your own leisure, maeke ka ke update mo ke activate e credit ia ki loto he account. Ko e fiha e totogi he taha e minuti? Ko e local call, mobile ke he mobile, ko e mobile ke he landline, ko e 56 e sene he taha e minuti. Ke lata mo e text, tuga nai mena ka ko e local SMS text ni, ne maeke a mena ke 34 e sene. Ko e auloa ke vilo atu ke he tau motu kehe, maeke nakai ke vilo atu ki New Zealand, po ke tau motu tata mai foki? Maeke, ha ko e prepaid system. Maeke ke hea anywhere. New Zealand, Australia, ko e rate, uta ni ka ke he motu ne hea ka ke. Ka e maeke ke hea anywhere in the world. Ka e kua e tau fakaholoaga he tau motu kehe ke he international roaming, maeke nakai he tau tagata ne fai GSM mobiles ka ha ke fakaaoga i Niue? Ai la fai amaamanakiaga pihia ke lata mo e international roaming. Ka e ha i ai e mogonei ne fai gahua ke he international SMS texting. Ne fai gahua ki ai, mo e amanaki foki ke fakaaoga e SMS texting ke he tau motu kehe, he tau magaaho i mua. Ka e ai la fai international roaming e mogonei kua amanaki ki ai. Ka e fēfē ka maeke ai he magaaho nei, magaaho tonu nei ke, ka pehē fina tau mo e fakatau e foni, mo e haaku a tau koloa ke tuku i loto he foni. Ha fē e tau matakavi ne kua maeke au ke fakaaoga ki ai? Mua oti Alofi e i kelekele, pihia ni mo luga. Mua mai he fale gagao, hau ke he government building, BCN, e tau matakavi oti ia kua moua e service. Hoko atu ki Makefu, Tuapa, mo Namukulu. Fai tau maaga i tua, tuga Mutalau, mo Lakepa, mo Liku, liga fai matakavi ka e kua moua tuga e loto malē ke fakaaoga e mobile. Tau maaga ne toe ai la fai coverage ia. Maeke nakai au ke fakaaoga ka pehē fai foni tuai au, maeke nakai au ke fakaaoga e SIM card? Ko e system ne fakaaoga, ko e GSM 900. Kaeke ko e telefoni haau ka ha ne maeke ke fakaaoga GSM 900. Maeke ke fakaaoga hinei. Fakatau e SIM card, ti tuku ti fakaaoga. Ka e maeke e tau SIM card haau ne fakaaoga e telefoni haau he tau motu kehe, tuga New Zealand, ke ta mai ke fakaaoga hinei. Ko e fakatau ne SIM card hinei ke fakaaoga e system nei. Ti pihia ni ka pehē fano ai ki tau motu kehe po ke New Zealand, ai maeke e SIM card ne fakatau ai Niue, ne fakaaoga e system mo ke fakaaoga he tau motu kehe. E, tatai ni fakalata mo e falu a motu kehe foki. Ka ko e maeke au ka ha ke fakaaoga foni mai fafo? Maeke ka ko e fai telefoni ka e magaaho nei, ne fakaaoga GSM 900, ke hau ke fakatau e SIM card, ti fakaaoga mo e telefoni haau. Ko e tau telefoni uta fano nei, maeke ke fakatau he magaaho nei, ke he faahi moua mo e fakafano fekau i Alofi. Ko e aho ne afi ne kua tamate e malolō hila ke he faahi toga he motu, ke gahua e tau tagata gahua, ha kua malona e taha kave hila ki Fonuakula. Ko e lekua nei ne kua tupu, ha kua mamutu e taha kave ke he taha pou hila, ha ko e taha he tau peleola lahi he faahi gahua papiliki ke he aho Falaile kua mole atu. Kua lavelave e tau tagata gahua, he lali ke fakamaumau mo e fakamaopoopo, mo e kua kitia ko e tau matakavi ne kua lauia ai, kamata mai i Kaimiti, ki Tuila, mo e fina atu ai ke he faahi toga he motu, ke hoko atu ai ki Hakupu. Ko e tau hatakiaga mai he faahi gahua malolō hila, ke mailoga he tau tagata he motu e tau koloa he faahi gahua hila, kaeke kua kitia kua malona, po ke kua malona ha ko e taha tagata, ke aua neke lali ke fai tauteaga ki ai, ka e matutaki atu fakamafiti ke he ha lautolu a faahi gahua. Ko e kakano ha ko e tau koloa nei, kua lahi e tau malolō hila ne kua ha ha i ai, mo e nākai manako ke fai tagata ke pakia. Ko e mena ia kaeke ke kitia kua malona po ke pakia e taha he tau kave hila, po ke tau koloa hila, ke fakailoa atu fakamafiti ke he faahi gahua hila. Ko e faahi tapu kua mole ne kua fakahoko ai e tau fakafiliaga he motu, 16 e tau hokotaki he faahi gahua leoleo ne kua tuku ai ki mua he fakafiliaga. Iloa mai ko e ua e hokotaki ne kua uta kehe he faahi gahua leoleo. Lima e hokotaki ne kua tā ai ha ko e tau fakaholo he tau peleoafi mo e molea e tau malolō kava ke he tau tino. Taha e hokotaki ne kua uta kehe mai he tau hokotaki ia, ua ne kua toka ai ke liuaki atu ke he fakafiliaga ke he mahina ka hau, ha kua nākai nofo ai e tau tagata he motu, mo e tokoua e tagata ne kua moua ai e tau fakahala ke totogi 150 e tālā ke he ua e faahi tapu. Taha e tagata ne kua fai fakatokaaga e tau ikifakafili ke nākai maeke e tagata nei ke fakatau, po ke inu e tau kava, po ke fina atu ke he ha matakavi ka fakafua e kava ki ai, po ke tau toloaga tagata ne kua ha i ai e tau kava ki ai. Ua ai foki e hokotaki ke he keli fakamamahi tagata ne kua fakaholo ai ke liu ke fai onoonoaga ki ai ke he fakafiliaga he mahina ha Aokuso. Ko e falu tau hokotaki kua tuku atu ki mua he fakapuleaga laulahi ke he tau fakahala, ha kua fakaaoga peleoafi ne nākai mau maopoopo e tohi ke fina atu ai he puhala tū, fakaholo fakanoa e tau peleoafi, mo e kua moumou e tau koloa he taha tagata, mo e fakaaoga ai foki he pasikala afi, ka e nākai tui e pulou helamete. Amanaki ke liu fakahoko e tau fakafiliaga he motu ke he aho 2 ia Aokuso. Pehē e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei ke he aho Tuloto. Kia nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia.